لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala manakala di pagi yang cerah ini, di tempat yang mulia ini, dan di tempat yang dirahmati Allah ini, marilah kita bersama-sama memandangkan takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd. Dan di tempat ini pula insyaallah kita akan bersama-sama melaksanakan sholat Idul Adha dan dilanjutkan dengan pemotongan hewan kurban. Mudah-mudahan kedatangan kita di tempat yang mulia ini, yang dirahmati Allah ini, insyaallah dicatat sebagai amal yang soleh. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholawat serta salam tak lupa kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan kelak ila yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaatnya. Amin. Bapak-bapak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di pagi yang cerah ini marilah kita bersama-sama mengucapkan takbir, berbondong-bondong ke tempat ini untuk melaksanakan sholat Id. Mudah-mudahan sholat kita, kurban kita, dan semua amal kita insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Berdirinya saya di tempat ini mewakili segenap pengurus Idul Adha menghimbau kepada bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah sholat Idul Adha agar selalu menerapkan protokol kesehatan. Yang kedua, kami mewakili panitia pelaksanaan Idul Adha mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang telah membantu pelaksanaan sholat Idul Adha ini. Mudah-mudahan amal ibadah dan bantuan itu semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya kami mewakili
panitia Idul Adha menginformasikan bahwasanya sejak dimulai penerimaan hewan kurban, kami telah menerima 6 ekor sapi dan 13 ekor kambing. Selanjutnya hewan-hewan kurban tersebut insya Allah akan kami salurkan kepada warga yang berhak di sekitar Masjid Baitur Rahman. Selanjutnya panitia mengucapkan ribu-ribu terima kasih atas kepercayaannya Bapak serta Ibu semua telah memberikan amanah kepada kami. Mudah-mudahan niat Bapak Ibu sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, informasi selanjutnya mengenai pelaksanaan sholat Idul Adha. Insyaallah pelaksanaan sholat Idul Adha ini untuk bertindak sebagai Imam Al-Muharram Al-Muhtaram Al-Ustadz Suherman, untuk khotib Al-Muharram Al-Muhtaram Al-Ustadz Agung Setiawan, dan untuk Bilal Al-Ustadz Abdullah. Selanjutnya untuk pelaksanaan sholat Idul Adha, pelaksanaan untuk rakaat pertama 7 kali takbir di luar takbiratul ihram. Untuk rakaat kedua 5 kali takbir di luar takbiratul ihram. Selanjutnya, informasi selanjutnya mengenai pelaksanaan hewan kurban dihimbau pada jamaah yang mengikuti kurban agar pelaksanaannya diwakili 1 orang keluarga atau dititipkan ke panitia. Terima kasih atas perhatiannya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصلاة سنة لعيد الأضحى الجامعة رحمكم الله. الصلاة سنة لعيد الأضحى جامعة رحمكم الله. الصلاة سنة لعيد الأضحى جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. Salat jamaah. Dengan sekalian, insyaallah pada sholat Idul Adha kali ini kita akan dilengkapi dengan Qunut Najilah. Di tengah wabah yang mendera kita begitu masif ya. Tentunya sebagai hamba selain ikhtiar yang kita maksimalkan, jangan lupa juga kita memohon bergantung kepada Allah SWT sebanyak-banyak yang kita mampu. Dengan itu dalam kesempatan ini insya Allah akan dilengkapi dengan Qunut Najilah. Mudah-mudahan aminnya Bapak sekalian adalah amin yang terbaik yang Allah terima, sehingga Allah segera mengangkat segala wabah, segala keburukan di tengah masyarakat kita insya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبصر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافينا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يضل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك اللهم ادفع عنا الضلال والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والسدائد والمحال ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصا ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا دعاء إلا استجبته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم انصر لإخواننا والمجاهدين في كل مكان وفي كل زمن وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
وبركاته. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة وقبل عمل حجاج بيته فعاملهم محمد الأحبة. أحمده جل من يحمد ويشكر وأشهد أن لا إله إلا الله أذل من جهد وكبر وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله خير من حج واعتمر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ما هلل مسلم وكبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن يومكم هذا يوم جليل المقدار وطويل الشعوة وعيد جميل الشعار، فتقربوا إلى ربكم الجليل بالأضحية فإنه سنة أبيكم الإبراهيم الخليل، واتبعوا نبيكم في فعله من إراقة الدم في مثل هذا اليوم العظيم، فإنه اليوم الذي ابتلى الله قليله فيه حيث أمره بذبح ولده في المنام، فامتثل إبراهيم أمر ربه فقال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. فقال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي أمر الملك العلام. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan-larangan Allah. Karena sesungguhnya tidak ada perkara yang lebih menguntungkan kita melebihi taat kepada Allah, dan tidak ada perkara yang lebih merugikan kita melebihi durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah sesungguhnya hari ini adalah hari yang agung, hari yang besar, yaitu hari keagungan dan kemuliaan orang-orang yang kecintaannya kepada Allah dengan mengorbankan kecintaan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini Allah Subhanahu wa taala memberikan pelajaran kepada kita, memberikan pelajaran kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya orang yang berkorban untuk agama Allah tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya ceritanya Idul Adha dimulai ketika kakek kita Adam alaihissalam mempunyai dua putra, yaitu Habil dan Qabil. Sebagaimana firman Allah, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Watlu 'alaihim naba abnai Adam bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar." Ceritakan Allah Muhammad kepada mereka kisah kedua putra Adam alaihissalam, yaitu Habil dan Qabil, menurut yang sebenarnya. Ketika keduanya mempersembahkan korban, maka diterima dari salah seorang dari mereka, yaitu Habil, dan tidak diterima dari yang lain, yaitu Qabil.
Qabil adalah seorang petani, sedangkan Habil adalah seorang peternak. Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kepada kedua anak Adam alaihissalam untuk berkorban. Habil datang ke tempat peternakannya, kemudian memilih kambingnya yang terbaik, yang mahal dan yang paling indah untuk dikurbankan. Sebaliknya Qabil datang ke tempat pertaniannya, kemudian memilih buah-buahan dan makanan yang terburuk. Akhirnya kedua-duanya telah berkorban dan Allah Subhanahu wa taala menerima korbannya Habil dan menolak kurbannya Qabil. Sebab keikhlasan Habil, maka Allah Subhanahu wa taala mengangkat kurban yang berupa kambing yang paling bagus dan indah ke atas langit. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi Ibrahim alaihissalam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengorbankan perkara yang paling dicintainya, yaitu putranya Ismail alaihissalam, maka berangkatlah Nabi Ibrahim alaihissalam dengan niat yang sungguh-sungguh untuk mengerjakan perintah Allah untuk menyembelih putranya. Maka datang panggilan dari langit, "Wasadaq tarunya inna kadzalika najzil muhsinin." Sesungguhnya engkau telah membenarkan mimpi itu. Sesungguhnya demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Sesungguhnya engkau telah lulus dari ujianmu, telah membenarkan wahyu yang ada dalam mimpimu. Sesungguhnya Allah tidak menghendaki engkau memberi putra, tetapi Allah Subhanahu wa taala hendak mengujimu. Allah Subhanahu wa taala menurunkan kambing dari langit, yaitu kambingnya Habil yang telah dikurbankan dengan ikhlas karena tunduknya kepada Allah. Kambing tersebut telah disimpan oleh Allah di langit selama beribu-ribu tahun untuk diturunkan kembali kepada kekasihnya, yaitu Ibrahim alaihissalam, sebagai pengganti Ismail alaihissalam untuk disembelih. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah kemuliaan balasan bagi orang yang berkorban untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya pengorbanan Ibrahim alaihissalam itu mengorbankan anaknya karena cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak menyia-nyiakan pengorbanannya. Allah memberikan kemuliaan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dengan menjadikan berkah atas anak cucunya, menurunkan nabi dan para rasul dari anak keturunannya, termasuk Sayyidul Makhlukat, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, balasan ini, balasan menjadi orang yang mulia dari Allah bukan untuk Nabi Ibrahim alaihissalam saja, tetapi ini adalah balasan Allah Subhanahu wa taala memuliakan orang-orang yang berkorban sebagaimana pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Inna kadzalika najzil muhsinin. Sesungguhnya aku akan membalas orang-orang yang berbuat baik sebagaimana balasan kepada Ibrahim alaihissalam, sebagaimana balasan Allah kepada Ismail alaihissalam, sebagaimana balasan Allah kepada keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala membalas terhadap orang-orang yang berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hari ini karena kebodohan kita dianggap bila kita berkorban harta kita akan berkurang. Sesungguhnya harta yang kita korbankan itulah harta yang akan diberkahi oleh Allah di dunia ini dan harta yang akan kekal di akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah pemahaman yang harus dipahami oleh kita. Harta yang kita korbankan untuk agama Allah itulah harta yang akan kekal selama-lamanya, baik berupa kerbau, sapi, kambing, tanah dan sebagainya. Sebaliknya, harta yang kita simpan, yang tidak kita korbankan untuk agama Allah Subhanahu wa taala, itulah harta yang akan menjadi sia-sia, dan hakikatnya itu bukan harta kita. Harta yang akan diwariskan kepada anak cucu kita atau bahkan akan menjadi rusak dan tidak bermanfaat. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah keadaan harta benda yang tidak kita korbankan, yang tidak kita gunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apakah kita akan paham dengan perkara ini, hadirin? Apabila kita tidak memahaminya sekarang ketika kita masih hidup di dunia, maka Allah Subhanahu wa taala
akan memahamkan nanti di akhirat. Bagaimana nanti orang-orang yang waktu di dunia ini berkorban, nantinya akan membawa harta mereka ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka menemukan hartanya berlipat ganda yang tidak ada bandingannya di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memperlihatkan kemuliaan orang yang berkorban dan juga akan memperlihatkan kerugian-kerugian harta yang tidak dikorbankan untuk agama Allah. Diceritakan dalam sebuah kisah ada seorang soleh bermimpi dengan temannya yang telah meninggal di dalam kubur. Dia bertanya, bagaimana nasibnya setelah berada di alam kubur? Teman yang telah meninggal menjawab, harta benda yang aku korbankan semuanya kutemukan di sini, dan harta yang tidak aku korbankan tidak kutemukan di sini. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah balasan orang-orang yang berkorban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datang ke akhirat, ternyata semua harta yang ada di sana dan dilipat gandakan oleh Allah. Sebaliknya, orang-orang yang tidak berkorban untuk agama Allah, ternyata semua hartanya ditinggalkan, bahkan tidak ada satu kerikil pun yang dibawa ke akhirat. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di hari yang mulia ini, Idul Adha, hari raya korban, orang yang paling untung di hari ini yaitu orang-orang yang berkorban. Apa saja bentuk pengorbanannya? Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kita tidak mau memikirkan akhirat, bila kita tidak mau memikirkan urusan akhirat, maka akhirat pun akan kita datangi juga. Bila kita tidak memikirkan mahsyar, maka mahsyar pun akan kita datangi juga. Bila kita tidak memikirkan alam kubur, maka alam kubur pun akan kita datangi juga. Bila kita tidak memikirkan kematian, maka pasti kematian pun akan datang kepada kita juga. Maka orang yang paling cerdas adalah orang yang memikirkan akhirat sebelum datang ke akhirat. Orang yang memikirkan kematian sebelum datangnya kematian. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita semua adalah orang-orang akhirat yang masih berada di dunia. Kita adalah orang-orang yang akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan menghadapi perkara-perkara yang besar, masalah-masalah yang besar, perkara sakaratul maut, perkara alam kubur, perkara hisab, surga atau neraka. Maka hendaknya kita jangan sembrono, jangan lalai, jangan bermain-main. Kita jadikan hari besar ini peringatan bagi kita, yaitu supaya kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghadap dengan selamat. Ketika kita menemukan amalan-amalan kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diceritakan dalam sebuah hadis ketika manusia melewati jembatan Sirat, orang-orang yang mengorbankan hartanya untuk agama Allah, maka hartanya akan menjaganya dari kanan dan dari kirinya. Hartanya mengatakan, kamu akan aku jaga karena kamu telah mengorbankan aku untuk agama Allah. Sebaliknya orang yang tidak mau mengorbankan hartanya untuk agama Allah, apalagi tidak mau zakat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendatangkan harta-hartanya dan akan mengalunkannya dari kanan dan dari kirinya sehingga dia terjungkal ke jahanam. Artinya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di hari yang mulia ini waktunya kita niat berkorban. Kita niatkan sisa umur kita, sisa waktu kita dan keadaan yang kita miliki, niatkan kita gunakan untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menuruti kemauan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila di dunia ini kita berusaha menuruti kemauan Allah, maka nanti di akhirat bergantian. Allah akan menuruti kemauan kita. Hadirin Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang berkorban untuk agama Allah, orang-orang yang menjalankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sungguh-sungguh, dengan istiqomah, ketika dia dalam sakaratul maut, para malaikat berkata kepadanya, kamu jangan khawatir dengan anak-anakmu, aku akan menjaganya. Dan kamu jangan khawatir urusan akhiratmu, aku akan menjemputmu di pintu surga. Itulah balasan orang-orang yang istiqomah dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim wa ja'alana wa iyyakum minal qanitin amin wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwaz samiul alim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qur rabbi irhamhum anta khairur rahimin.
الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله العليم الغفار العظيم القهار الذي لا تخفى معرفته على من نظر في بدائع بعين الاعتبار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهد بها يفوز في دار القرار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة وينبئكم بما كنتم تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وارض عنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلهم سلطانا نصيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.